d'entre vous qui voudriez vous pencher sur ce drame, vous n'aurez pas la sublime émotion cathartique de pouvoir voir mes larmes. Finichait aussi le théâtre. Je me dois d'épargner de mes yeux, de ma bouche et ses malheureux postillons, l'ensemble des couillons qui traînent encore dans cet établissement. Quant aux braillards et grosses frappes assommées de terreur, je vous préserve de mes crachats qui, sans ces précautions, vous sulfuriseraient la gueule. Hein? Oui, et c'est trop pénible, les petits. Je parle aux autres petits de l'établissement. Et tout petits. On peut vouloir abattre les murs et se passer des profs et des surveillants, des dieux et des maîtres. Mais nous n'abattrons pas les murailles entre les âmes en consommant sempiternellement du même potage infecté et en consommant et inventant les mêmes salades pour le digérer. En l'attente, précaution oblige. J'opposerai donc un mur épais à toute interprétation hâtive de mon malheur. S'il est vrai que je suis interdite, c'est que vous n'avez encore jamais rien dit qui ait la moindre importance. S'il semble que je suis sous le joug, c'est que vous n'avez encore jamais été libre. S'il se peut que je sois opprimé, c'est que vous n'avez encore jamais rien pu. Votre vanité cogne à ma face, votre compassion bute sur mon fait. Tant que j'existe, vous n'êtes pas né. Tant que j'existe, vous n'avez pas de visage. Tant que j'existe, c'est vous que les jaloux furieux violent et butent. Et tant que j'existe, c'est vous encore qui devrez faire les putes. Alors le matin, j'écris un mot pour lui, ses yeux fermés, folie encore derrière, mais sorte d'égarement, béatitude. Au bord des lèvres, salive. Je cherche mes adresses volées dans ces vêtements que je ne trouve pas. Et ce vêtement-là est sûrement un vêtement de femme. Je me dis seulement, en regardant son blanc visage, mais je vois bien à cette soudaine et excessive beauté, à ses traits attaqués d'un mystère presque féminin, à ses paupières butées, à son front asséné de grâce, d'une excessive grâce et d'un sérieux enfantin qui fait penser qu'il n'a pas tort, non, quand il me dit « T'inquiète pas, une force veille sur moi. Je suis l'obscurité du monde. » Il a dit « D'où vient qu'en le voyant qui tombe, il me semble à moi qu'en lui s'est retranchée la lumière. Mais je vois bien, à cet excès d'effort, qu'ils étaient surhumains. Mon Dieu, que c'est la femme. Alors avant que tu ne m'en veuilles déjà, je ne sais pas encore de quoi, et que la terre entière tourne contre toi, laisse-moi t'embrasser une
Une dernière fois. Adieu, mon amour. Réveille-toi. C'est alors qu'ils sont venus le chercher. Je vous demande pardon. J'ai voulu que ça batte comme une massue sur notre superbe l'atome compacté de sa souffrance. J'ai voulu que nous frappe de plein fouet l'immense gifle du Dieu sorti de ses gonds qui le possède. J'ai voulu que nous chape, nous castre, nous excise le couperet qui le scelle depuis sa naissance. J'ai voulu vous voir éclabousser de ses sanglots et gicler sur nos misérables figures, son sang, ses vomissures. Je vous demande pardon. Mais c'était pour vous célébrer la bonne nouvelle, celle du grand retournement, parce que les temps sont révolus, où l'on pouvait rester debout en face d'un homme qui tombe. Connaissez-vous ma honte? Connaissez-vous la honte que j'ai de tenir debout? Par l'effarement qui, malgré tout, habite même nos regards les plus indifférents, par le doute qui prend même le plus convaincu des conquérants concupiscents, par l'effroi qui ouvre les orbites même des visages les plus arrogants, par l'inquiétude qui malgré tout éclaire la plus sombre de nos gloires imbéciles. Par cela, avec cela, en cela, rendant grâce au grand retournement, nous osons dire: bon Dieu, cessons, bon Dieu, de nous mettre dedans. Ayons pitié de nous, bon Dieu, cessons de buter nos enfants. Maman, maman, ne laisse plus tes enfants. Tu as oublié mes frères, regarde-les, maman. Nous sommes les uns contre les autres, serrés dans le même tourment, encore pour un petit temps vivants. Maman, enfants contre parents, vieillards sur les jeunes gens, saints, assassins, soldats par-dessus les amants. Nous sommes blottis, tremblants. Maman, priant pour que cesse cette loi trop dure. Vivant contre survivant, cadavre contre cœur battant, que seulement un de ses enfants se lève, cesse de charger son frère et regarde en face son propre tourment. Qu'importe que les cerveaux se transforment en poussière, qu'importe que l'ego retourne à son néant, il s'agit de sauver nos âmes maintenant, c'est-à-dire de bouger son cul au nom de la mer, de la terre et du firmament. Je vous demande pardon. J'aurais bien voulu vous aider. C'est comme lui, là, l'autre qui dit: je suis possédé d'une tristesse qui me dépasse, ne me laisse pas, mon soldat, ne me laisse pas. Alors ne me laissez pas. Je suis possédée d'une tristesse qui me dépasse. C'est comme si j'avais tout vécu. Est-ce que vous voyez ce que je veux dire? Mais j'aurais voulu que plus je tombe, plus vous puissiez monter, toujours selon le principe du levier, mais cette fois inversé. Est-ce que vous voyez ce que je veux dire? Je vais donc m'en remettre à vous. C'est vous qui allez maintenant
de traverser. On verra bien ce que ça donne. Heureux les invités au grand retournement. Mes chers, je n'étais pas digne de vous recevoir, mais dites seulement une parole, et je serai guéri. Je vous laisse en paix, donnons-nous la paix, et prions ensemble. Bon, voilà, la messe est dite. Nous nous sommes rassemblés pour célébrer le grand retournement, jour pour toujours extraordinaire. Alors, allez et faites ce que vous avez à faire. Lui, il a tout dit, vous voyez ce que je veux dire. Si quelqu'un peut répondre, répondez. Pour l'amour de qui vous voudrez, ou pour l'amour des nuages, des limaces, hein, ou des malades mentaux, bref, pour l'amour de qui vous voudrez. Oui, et pour les oiseaux de mer et les poissons des cieux, bref, mais pour l'amour de qui vous aimez, quand vous sortirez d'ici, allez et faites du mieux que vous pourrez. Et s'il vous arrive, comme il m'est arrivé, de douter, dites-vous qu'il se peut qu'un Dieu soit planqué derrière un visage, y compris dans la mer, dégringoler des cieux.
même dans le noir, nous nous reconnaîtrons. Notre signe sera les fleurs. Même dans la nuit, même quand on sera mort, nous nous reconnaîtrons avec ces fleurs. Retour, puisque c'est une première sortie publique, il n'y a aucune obligation, mais pour nous c'est sérieux. Si toutes les critiques sont les bienvenues,